Kanco. Dah. Bang, bang, bang. Apa? Ya, ya. Aman. Sampai kapan, Cong? Sampai kapan? Kalau tigo gas ya, tapi kalau minta ampek, 800. Oke. Paling kapan gua? Sudah ka sinan. KTW dia, Bang. Eh, iyo, panjang. Masalah Thailand. Masalah Thailand. Ini bagian apa? Hah? Ini bagian apa? Untuk kawan-kawan. Wah. Sumpit ya. Putih tu lah ya. Apo pambahasan Bang Uco? Malam tu pambahasan. Kok alah mulai, Bang? Alah, alah. Dah, biar aja, Bang. Eh, iyo lah. Saya lah, oke. Saya tu lemari malah tadi. Iyo, lemari ruang tamu lah. Masalah tu lemari kan ado, Cok. Lemari sia awak datang tu, Cok. Oh, betul lah, Pak. Situ Andi aja, Pak. Ragu, Bang. Grogi, Bang. Iyo, caliak. Caliak bana. Caliak, wah, alun minta Hollywood kan. Cok, cok. Siapa fokus tu? Sudah fokus. Nah. Mananti di tigo deh. Bang Eri ya semangat tadi. Ini macam dia loh. Itu. Bang, pesan minum tadi ya? Sorry, tadi udah aku minum sedikit. Ya. Ya. Pas tangan kau. Ndak ada topik kau. Kade lah topik lah. Kade band tu kan sama dia lah topik. Sama makan gitu. Tidak ada lah, tidak. Ringan lah. Ah, pulang lah, Lai. Malam hari. Duduk je lah. Legend, legend datang. Ado patut mau ditutup urang-urang. Jadi lah, fokus. Kayak hantu jadi, Bang. Awak tahu, Cok. Awak tahu, tapi kok ragu. Ramai lah minum batu tu, awak. Ndak mangaletek lo di sini tu, baru. Ai, alah, sudah. Rokok jo baju samo yo. Baju samo jo iko ah. Oh. Tapi brand ambassador, oh. Sandal tigo tu. Tigo kontrak, weh. Brand ambassador, kan nino. Brand ambassador rokok selundupan. Apo tu? Smith. Lah samo jo Komet. Lah sudah. Komet udah itu lo mah. Gilo tu. Iyo. Tapi kena ada nggak dibahas, doh. Lalok lai, malam hari ah. Bacut kapalo. Caliak di apo hilang kawan. Pot. Nah, nah. Jangan ganggu konsentrasi abang ini, Pot. Kok berang, oh, viewer bang, Pot. Basah lah, Wak, itu kan. Ado kok. Eh, jangan, dia tadi kemarin nggak ngasih lu rokok. Masa lu kasih? Kok habis? Gadang lu mungkin pado tapak tangan dah. Rokok, ah, rokok. Rokok, rokok tu. Cari lah. Panama, ado urang jua. Bantu ketek tu, cari banyak rupiah. Iyo. Nanti tak jadi. Bukan dipotong ya. Ah, ini banyak bahan. Gadang aku malam. Siam lah masuak, cek, Bang. Bisa. Alah masuak, cek, Bang. Oh, talapau tadi. Oh, talapau lah tu. Jadi, banyak pengedar rokok tu, Bang. Tangkok polisi, Jo. Tangkok lah. Tapi balian modal. Balian modal. Jan lai. Kau mau gunjang, Jo. Itu Bang Ipan tu ado tu. Ah, bagunjing boleh, boleh. Bagunjing. Kok diedit? Peserta, peserta gaib. Iyo, beli kopi lagi lewat sudah iyo. Eh, lah. Alun manga-manga lah di telepon. Parah. Nak payah lagi perlu. Tapi ado kawan nak kecek tu. Aja, Bang. Wah, anak miskin, ya. Tapi lagi kecek. Nak dong lah itu. Itu sih. Itu sih. Urang gilo. Urang gilo. Habis-habis memori. Jadi disapo tu. Lah, awak ko kalau buek kadai ko tu kurang. Lah, harus tahu. Yang penting manyapu tu. Tiga lua. Api. Eh, api tu, Bang. Eh, banyak tu, Bang. Api. Ayolah, Bang, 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 Bang. Main pai, sudah manga-manga deh, doh. Belum. Up. Personil telepon, ah. Bubar, bubar. Halo, assalamualaikum, Bang. Masih, Bang, sadang buek itu, Bang, sadang buek konten. Alun, Bang. Alun. Oke, Bang. Samsudin. Sudah tadi tu. Dapre, oh. Dapre. Udah ilegal. Udah mau bandrol, udah. Udah tak mau. Jalan malam tadi. Sudah orang kan ada rumah baru. Lebaran aja. Ayo, bawa kecen dulu. Ko namo jo, Tagariang. Itu. Ndak leh dah, Bang. Asa, asa. Iyo, Ustaz. Asa, asa. Itu lah samo dek urang gilo jo. Manusia tu. Ndak tahu lah. Buat tambah banyak. Ada nang barisi. Gara-gara ekonomi dah. Jadi penurunan, Cok, penurunan. Dan ekonomi lagi penurunan, Cok. Berang urang negeri tu. Cuma ngambil shot aja. Lamo dah, hilang kawan dah. Alah, tu. Iyo. Lebih, Bang. Closing lah, closing lah. Oke, sekian, terima kasih. Kembali ke WPK. Warung kopi Pak Eri. Dah, matiin, Cuk. WPH, Jo. Oh, iyo. Gimana? WPH. Warung kopi Pak Heri. WPH, warung kopi, warung kopi Pak Heri. Warung Pak Heri. Warung Pak Heri. Ah, oke. Hilang, hilang.